Borys. Co ty nosisz? Co ty? Borys. Borys. Borys, co chcesz? Borys. Borys. Daj. Borys. Borys. No nie wiesz, on Borys. Chodź tutaj. Daj. Come here. Borys. Tam już nic nie ma, Borysku. No. No daj tą tutaj. Daj tą miskę. No daj miskę. Daj. Ale on śmierdzi. Bateria zaraz siądzie. No daj miskę. Nie łapę. No co, Borysku? Borysku? Tych. Myślałam, że idziesz mi szczać na buty.